Voulez-vous savoir tout ce qui se passe au Kasaï? Abonnez-vous sur Franck Cholawetu TV. Kwetu kakujiminyi to. Franck Cholawetu TV, miroir du Kasaï, l'image du Kasaï. Abonnez-vous. Franck Cholawetu TV, l'histoire du Kasaï. Abonnez-vous. Investissez au Kasaï. Franck Cholawetu TV, construisons au Kasaï. Suivez Franck Cholawetu TV. Chers Kasaïens, construisons chez nous. Comme je l'ai dit hier, l'une de mes missions était pour moi l'occasion de me rendre compte un peu ce qui est en train d'être fait sur le projet de Tshilejelu. Et je peux vous rassurer que le travail est en train d'être fait. Tout ce que j'ai remarqué, il y avait tout simplement un déficit de communication. Moi-même, j'ai eu l'occasion de me rendre compte que le travail est en train d'être fait, pas de moindre. Il faut que vous puissiez aussi comprendre que le problème de l'enclavement de la province fait qu'il y a un problème d'approvisionnement des entrants. Tout ce qui doit être utilisé sur chantier vient de l'extérieur. C'est soit de Lubumbashi ou bien de l'Angola. Dieu merci pour nous, en ce moment-ci, il y a un wagon spécial qui nous ramène du ciment pour pouvoir essayer un peu de donner un coup de pouce aux travaux qui sont en train d'être faits en ce moment-ci. Je peux vous rassurer que le projet Tshilejelu va prendre de l'allure en ce moment-ci et je crois que d'ici là, ça sera la phase finale. Nous venons de parler avec les responsables des Grec 7 qui nous ont rassuré qu'un lot important de bitume est en train d'être chargé au niveau de l'Angola. Sous peu, ça sera ici à Mbujimayi via Kalamba Mbuji. D'ici là, on ne parlera plus en mal du projet Tshilejelu. Mais la seule chose que nous pouvons faire, c'est de nous impliquer pour faire un plaidoyer pour que ces produits qui sont bloqués puissent être ramenés sur place, sur terrain. Déjà, la semaine passée, l'assistant du chef de l'État qui était ici, qui a fait aussi un plaidoyer pour essayer un peu de décanter la situation. Et moi-même, j'ai eu l'occasion de me rendre compte de ce qui est fait. Je ne vais pas croiser les bras. Je vais faire mon rapport à qui de droit pour que nous puissions booster ces projets et que ces projets arrivent à terme. Mudi mfumu wa ditunga mutuele menji bua kutuenzela koku Mbujimayi wetu eu tutu mutua mpanda ya bungi tumulombela Nzambi ni amwe tshilungenyi ni menji ni tujila tua mumbanza tua mubutshiama tonso batuenza benze koko ni mikiji ni njila mwine wa jinsambwe bakatukela nendanu ku collège moderne bo baba muhatula ku collège moderne Mbujimayi wa wunzuluka bo benze njila wa Kasavubu kutuadijilanu ku misesa kabushe ku kemeka Mbujimayi wunzuluke bo benze woji David Mbujimayi wunzuluke bo benza Lumumba bibatuka nenda parke Mbujimayi wunzuluka nangu bo benze ko ni mikidi yonso ayi c'est-à-dire mumuni Mbujimayi wetu udi ushalenda Tshilejelu katwakumuka bili mune mu Mbujimayi ku ma province makwa makasomba kokuto ah kibakatutula mafumu alitunga ni atwenzele majimi manene bua bantu bikala baja atubeshe bintu bya kumuna bamuna bwana katuka tunyema na antu yakaja mishego katanga tuyakaja mishego chinsansa tuyakaja nzoro chinsansa meme ni mukala swa mukondo kele bijimba meme ni kimwana abuta wa kabeya meme ina kimkwa kalonje a 100% nango tutwamba bintu ya mushindu eu tutwambile tetu bine tutulomba kuti batani bakako bwana mfumu tutwantu mwesha 50 atulongo ni kwelitunga jetu echi Memanji wabakubina kalala bamulungu lwa kalala janjina kabengele Jean Maria tuli batutegena mwabe umujijuka janje akumbelu jani ngulomona ko mudi mudi mwakala mfumu wetu wenza nimumona mudi mudi wenza udi mwikala mwitu bikolo adi mwakala mwezi chili mwezi echi ninkutumbisha bikolo bwani jenzikibo mutuli mwakala twakulemu bwani afika bwa kutwezela ku bintu ebi bwani tumoneshe bwetu mudi bantu bwani tubashadila hanyuma bikolo nikabwene chintu bulisanga jini jawa tuli mwakala ni bukalenga bwine buli kunketu byonse bivu mwakala bileli bukalenga butindamu jine espoir wani malu wonse kwina bwali buli mwakokolo to. Tuli muchala mwana journalista e mugidi wa chala mwana udi munyanga mpango ya bantu mwabe munyanga ni njila tatu wantu tutujila matuko nso abo abatwaka jila koku mugidi njila wetu alengela koku batwaka jila koku mikidi mikidi yatu hichi tutulomba udi president wa ditunga ni batwaka jila koku mukidi baba twaka jila anu njila kadi mikidi nyeyi minyangu ka yonso mikidi dilesha njila bwimpanyi. Mema ndi mwana mpuka chintu tonguledi wa bakalenga muledi wa bitoka toka ni nsabi mwabi. Muaba eu tutudile koku bua nutuakajila njila yetu, nutuakajila koku hetu mbuwa yidi mitunyunguluka tumue tutusometu. Bajibikile mikidi ya njila wetu etu tuanta mashinyi atu batangila anu ku tshilamba tuanta mioto atu batangila anu eu pinyenya tuashadi tetu anu mu mikidi. Mbianji bidileja anu koku bimpe menemene bilenga. Lubuye lua bidimu ha kuamba ne katshia ku batatu wetu 2006 ti ne mpindieu ki ngua kuikala solution to. Bon, bikadi bienzeka deja, tukadi ne courage bua ino Fatshi Beton udi wenza ki wetu tudi nenda, tudi bikala bamutekemena yeya bikola Fatshi Beton ki wetu tudi nenda. Bua midimu wa tshilejelu buanyi meme ndi ngeba ndekelu wa bualu mutamba mbangilu ma visite a bungi tudi babenga tutu tukeba tetu mudimu utu anu ku ndekelu tushishe tumona nyi mudimu muenzeka mudimu badi mua kubanga anu nungu umona wimana bualu mbabibanga ntanta ben katshia ku Mobutu katuvu tumone midimu yenzeka nungu to tudi nyi susu wanyi adi yenzeka nungu eyi iye nyi ku ndekelu kitetu kututa bikashi. Ndi disanka dinene buanyi nutulongoluela njila wetu eu mukidi wetu eu nutuenzela woku bimpe watshala mwana kishi tutusanga tatu wanyi bwankala mpeta mushindu wa kuhana kubibishi byanyi mundi muteka bangula kokwenu egelegele puka chintu ntamuleji wa bakalenga kashilo wa muganda mubela muhanga yetunga yetu mutupe. Meme ndi kalala la dofe meme meme ndi wabadi banwa jamba dihala dimukwata utomboka naji chitala wa mwa mukenji wa kanda ah ki meme kuba kwakalonji bene chitala njila badi benza meme batumbushile ko luhwishi kilutu jinalo bwana batwelele ko goudron luhwishi lwa tutonzi. Bibikengela pindie mudi benza nungu bangata ka bujimbo bele momo bamusambulushimo byo biku mono mumuje kumukiji muhita bunene kote wakabamba kabambureo njila yonso panga yonso yetu yonso dikuisha munkatshi mwa kunyangu. Kwamba nkwambulula chola wetu kwetu kakujiminyi anu muchilimbu cha Tshilejelu, projet Tshilejelu bantu bajila anu njila ya kwetu mbuwa ya kwetu naijika dibakai lelu tudi kabidi sur terrain, tudi sur terrain ni premier vice-président wa Sénat utumulonda honorable Bahati mwanetu wa ku Kasai mulohenda wa kutana na malu a Tshilejelu mulwa kabidi bua chini mulwa kabidi bua malu a banguvena kimuvumulwa bua kuyikila kabidi ni ba député ani ba tshipwita mona Frank bua ni bayikila baamba dijinga diabu yehenda amba dijinga dia mfumu wanyi mfumu juke ba muntu kampanda muntu kansanga na tudienda mu terrain wendu tangila henda malu a Tshilejelu bijana musambu mosi wa ciment carburant bitima anyi to bujimbu bantu bajana Tshisekedi mulala Tshisekedi hata bantu bonso to kudi bantu babenza mudimu mwishi mwishemu kama basoma tubatela to kudi bantu ba joueur même chona ni bamanya ba joueur tuba bamanya nangu imba tukala twela anu mbila to kimuji wendu tumwa wakumpala uvumulwa koje Excellence Paul Mundela l'assistant personnel du chef de l'État mwibiji ye wabenda walu wake bi solution wa h wa fini solution tudi dijinga solution ya bantu bons ba Kasai ba jinanga ni Kasai no mamona hanyi mahanya nani tudi munjila wa chala mwana aha mbenyi munjila wa chala mwana babenza chini babenza lola njila babalongolola njila mbimpas ha mashini akahita bimpa alongolola njila ya munemu. Okay, wewe budamishi. Alongolola njila. Wewe ni mwamile bo alongolola mikidi ya kumuya. Kadi wewe. Menga mbwanyi atulongolele ko mbujimai ni njila ni malu atwelele ko ni mijumu. Tuke baba twenzela mukidi wa chala mwana batwelela ka bujimbo ka chala mwana ka etonyi ku misesi. Panga ya kunte ka vimifo bwa bwalu bwa mikidi ni njile vimibi met bamona mujimuji usoko yenzeka mwimpa bikola batwenzela kunjila wa chala mwana ya etonyi ku misesi. Chala mwana kachena anu kusimisa to. Chala mwana chatuka ku college. Batwenzele mukiju hatuka ku college. Bwa tetu tusangishibu. Basambuka anu jamwa makumukiji batudame mukijao tini ku college. Mukulu buja bebe bishi. Bwa njile udi banwenzele. Njile bari ba mwenzi. Wakabujimbwanyi bari batwelelani bila bale bibi. Oh, babela kabuji. Tukatufikanye. Basi ndio wao wa Oh, tubiri tukatufikanye. Bwarusu bashinwa bakatwenzeleka bidani bintu bya modele yo. Tetu kushalana ni mabwa mikidi yendi ko soka neka bidi batitumana bwalu bwa nsondolo to. To babela ko tubu bachibinjira tubu jumbutulu. Nashika muheleka amashinge ngai kufika kabude. To to. Bitshidi mu njila. Kadi batudinga ne o tubudimbo tukatufika mashinyi a tubudimbo asatu anaya ka mafika. Eske mu bukalenga bua kala nuvu ne njila wa nunku ewu anyi? To, e bukalenga tutumane budi ne ditala mutuamanyi batoka babankuasa abu nzubu muetu munemu itubuka tudi tumona basatu tutusakidila bukalenga buetu budi ne disanka dia bungi bua ne bikala ne nunku tumutua mpanda bitungulukila. Wewe udi mu quartier mu katshiko tshidimu kayi? Meme ndi wa mu quartier mu depuis 1982 dianyi meme kumpalampala ndi lukusa Mazembe badi bambikila ne Aziza Buderabali ndi mumanyika bikole nansha Kasala ka kwetu. Kasala ka kwetu kadi kamba tetu ba tshinungu nsunzu kanyi kwa kumyombo bamuela bantu eh basayila mutoka wantu bya mutoka wandamuna bijimba tetu ki bakalenga bende ni ku Belgique mbamanye tshisalu tshietu tetu tshia mutelembe tini ku Belgique. Busho aki kwe. Ki ku kanyi ku mutembo kwa bampinga kasenda. Site Ditalala. Site Ditalala, c'est la nouvelle ville que la diaspora kassaïenne veut construire à Mbujimayi. Site Ditalala, c'est dans la commune de Bipemba, non loin de la concession de Mutombo Dikembe. Site Ditalala, c'est un endroit urbanisé, aménagé et disponibilisé pour vos constructions selon le goût et les choix. Site Ditalala, c'est la vision moderne dans une nouvelle ville. Ce n'est pas un rêve, c'est une réalité. Kassaïennes et Kassaïens, voici l'occasion pour vous d'acheter un terrain, une parcelle ou une concession à valoriser en y construisant pour vos business ou vos projets agricoles au Grand Kassai. Franck Cholawetu et son équipe vous aident à acheter des terrains et y faire un suivi du déroulement de la construction. Les terrains sont là à différents prix toujours abordables, de 500 à 5000 dollars américains. Ici, construisez selon votre choix, goût et préférence. Contactez-nous au plus 243 85 180 47 40 plus 243 97 94 25 826. Baluba kwetu kakujiminyi tuibakayi kwetu. Site Ditalala. Site Ditalala, c'est la nouvelle ville que la diaspora kassaïenne veut construire à Mbujimayi. Tuichambele chaye yo, tuichambele chaye kabongo lili mwale yo, tuichambele chaye yo. Kelekele yoyo yeta tuwanyi balonda banye bamanyangana nabo baluma bamukasa yoyo yeta tuwanyi bakelenga banye telejai baluma bamukasaye banyananyi bili bulundu yita bautamu meme nikabongo wachile uninze bumwene katayi ndo bambuyamba nyonyi telejai umvoni mukulwanyi mukwabo gende lina chonyo mulyengo mukulwanyi avu muye ku Lubumbashi kukatanga ekehete imulimu wenda mujie kamina mu Lubumbashi lunene nyananyi mwine bulunda ushaleka mwana bintu kabinyanga libili twafiki mu sebitantwite meme kuye ku Lubumbashi kumusangana kamwana bintu kabinyanga meme kumwamile ni mukulwanyi chonyo mulyengo kumuli muhete mulimo mwaba mulenga ase kokunzubu kumbushimayi mukonzubu wase nashi kumwini ditu ase nzubu kukamwanga ase nzubu kumyabi mukonzubu nasho mwase kukatanda umvo mukulwanya ung'ambile wamene kabongo chisensa nudi mulwile mwakulya mampa lyakumampa chimuma walukile kwene kukasayi bwakuleka bwa kukasayi china mfika to anu bobung'ambwile muamvelopa memuye kubu mwene kuneku meme nitwasekilile mukulwanyi chonyo mulyeku bana betu meme kwalukile kwetu kumbushimayi kukasayi wabalengela bakushintili mino kalitele chaya twafike muchilimo chachinunungama chitemba makumi chitemba ni chibili binakatanga batombomo binakatanga bambine nashinenwa kulebisa kuli batuhita batetu anshi ndayi kweno anyi ndayi kweno natuchiche kutangile bwalo wa buhanyima mukulwanyi wakang'ata bana kwela hanyima mafulishi makwateko bibuto bikwateko bikwa. Biende bimata mu njila. Ukadi wenda ulongeshila bana tshiluba mu njanja. Mutangile kuetu ku Mbuji-Mayi. Teleja ku nyananyi muine bulunda. Kadi diba diafiki bu muine ditu nyananyi muine bulunda. Dituku adi memvua muine ditu. Muine ditu wakadila bia dikema. Bua diumuka dia bana betu abu ku Lubumbashi lua makasa. Muine ditu wakadila bia dikema. Ilunga wa mutombo wanyi nyananyi. Muena ditu wakadila bia dikema. Muena ditu wakadila bia dikema. Muene ditu udila bua dimuka dia bana betu abu benda lua makasa batangile kuetu ku Kasai. Meme kuela mukulu wanyi amoyi mu muene ditu amu. Meme ni jambu yenu, ye ni jambu sana. Meme ni unatoka wapi? Ye ni mimi natoka ku Lubumbashi. Meme ni sasa unaenda wapi? Ye ni mimi nakuya huku ni kwetu ku Kasai. Meme ni kwenu ku Kasai utalala wapi? Ye ni mitalala ata mu lutanda. Meme ni mu lutanda lua nganyi uvua mushiye mukuashile kunoko. Ye ni kabongo kusema vile meme ni utashikie leo, utashikie leo. Bakaji ne bana benda badila miadi. Bavua ne bakaji benda badila miadi. Balunda banyi mukulu wanyi awayi ku nganda njika. Wasanganyi tatuende muasa nzubu wende wa mbuji. Bamuladiki nzubu umue ne mbuji. Mbuji kuluseka bana ba mpatu eu. Yene atangile mulu tumvi tua ngulimbo muisu. Atangile hanshi yakadiata bana ba benda ba mpatu. Kumvua mukulu wanyi akadi wela mbuji bisa udi mu nzubu amu ne yini mambu nini ya bumbafu mambu ya Kasai mishipendi. Meme ni utayamba leo mulo mu nyumba mule. Bakaji ne bana benda badila miadi. Mukulu wanyi au tuhende ni mwe ba Kasai ba mudiampanya. Kadi wo muyelele udi musangane ki champion mu bikosha. Tshikosha natshi tshikabuela mu kafika ano udi ukalonda kuyikude natshi nshima. Tande alengeleka yiyi yenu balunda banyi nani wangambile nyananyi mwene bulonda mukulu wanyi au tuende ni mwe ba Kasai ba muno mpomba. Kadi wo muyeli beli umusangane ki champion mu mala kahya. Ukadi mushale ni matama bumwele bulaba mu mpayi. Mwene litama bula, mwene likobu bula. Banyananyi mwene bulunda tande alengela kayiyi yenu. Mbululeshela kalumba kwabu. Muntu ni muntu amanyi ni udi ni kwabu. Nanshi Yesu kumwambila bayidi ne, Kayishayi bantu bonso bala bansantu kumpala ndayi mwetu. Budimi badi babubangile kumbelu. Wakashisha kafika nabu kuleha. Dilongololayi balunda banyi ba mu Kasai. Bualu mbuenzeka munweshe leso mulenga. Tshiena nduelele mukanda to kadi mbualu buenzeka balunda banyi baluma ba mu Kasai. Teleja tshilumbu atshi etshi kandi tshikandi ara foru muluma wa mu Kasai alimanye bualu abu. Etshikandi, etshikandi, etshikandi. Etshikandi ara foru wetu abutukune balilonga wetu ilonga. Nani wangambile nyananyi mwene bulunda ndi wabaka bongo tshisense meme mwene ngayanyi mwimana mwabeu kuyamba nyonyo wa mutombo musomba mwabeu ndi ngimba kwa mukelenga toni toni mukasa mubo senga nsenga mukelenga wa kwetu sakame mwene mukelenga wa kwetu ngita babo nani wangambile nyananyi mwene bulunda kumimunga mulembelele mukelenga ngende mwende shayi nani wangambile choto wache mwene mulenga Mama milenga sakaka mirongo lenga jai kwenu lenga jai nyanani lenga jai mawani mebereka be wanyi mema mutanda lukunga wanyi mema Stefano wanyi mema Eh, la, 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 la. Matombo ni bilanji wanyi mutombo wanyi fwanga wanyi muyanyi wangambile bunga service kabasele nziku wano moyikoboza wanya wanyi ndita kabangwambi wanyi nyembo libere wanyi mema akajai kwenu kukasayi beti pyera nguna wanyi mukendi bisi wanya wanyi chilanda mukwanga wanyi chilanda wandeka wetwa wanyi tumba wakabalu wanya wanyi ya mukolu wanyi mema mutombo wandaye mwachaba chimanga safanya wanyo chimanga safanya wanyi mukenge shaika koko wanyi yaya wanya we yoyo ye kasanda serikasa wanyo kasanda sanda wanye nyana serije wanye yoyo yo nyanyi wangambile menzo bakwanga menzo bakwanga wanya we ilunga woki wanyi mema ilunga lya monde wanya wanya chimbu wanye chimbu shambuyi chimbu. Shamwi wanyi mema. Debamba kabamba wanyi debamba. Debamba wetu wanyi. Yita bamunyana muri bulonda. Kabeya wambyane diswa mushinga. Ulengesha yoyo yeyole. Bwalu bwa kulengesha nkwimpa kwetu. Lengesha yeye kwetu ngulenga. Kabyena kulwila anu mulopu nkayendangu bipapa bantu ya mulopu kabyena kulwila. Ya mulopu kabyena kulwila. Yawe wanyi mudishi. Abbé Joseph Ngui Kalala. Bana betu, ndi nnuambila anu tshintu tshimua, tutangila mfumu wa ditunga. Mfumu wa ditunga mutuambila ke uva mutuma projet Tshilejelu bua kutuambulisha. Mema nkayanyi ngamonyi Tshilejelu bidi bienda, hein? Tu soutenir mfumu wa ditunga mu ma initiative yenda bua kuetu kutunguluka. C'est vrai ma difficulté idi ya bungi, mais mfumu wa ditunga muvua mutulaya udi wenza bikesa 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 kuetu na kutunguluka. Tudi ndi nnulomba tu garder espoir, tutangila mfumu wetu, tumuela bianza bua aya kumpala. Je crois que les difficultés ont été épinglées par l'honorable vice-président, premier vice-président du Sénat. Le grand problème qu'on a, c'est la pénurie dans la ville de Mbuji-Mayi. Ça fait à peu près 3 semaines, on a la pénurie du ciment. Il y a aussi un problème de carburant où le coût a augmenté. On est à peu près à 6 000 les litres alors qu'on était à 2900, 4000. Ceci influe négativement sur l'avancée du projet. Mais on ne va pas croiser les bras, je crois l'honorable président l'a dit, les efforts sont en train d'être fournis. Je peux vous rassurer, il y a au moins 12 wagons qui a quitté Lubumbashi hier avec du ciment et du gazon pour le projet Tshilejelu. Nous allons continuer à essayer de faire des grands efforts pour pouvoir surmonter toutes les difficultés qui sont là. Aujourd'hui, sur les 11 acteurs qui sont prévus dans le projet Tshilejelu, nous sommes sur 9 acteurs où nous sommes en train de travailler. Il nous reste 2 acteurs que nous devons prendre en charge. Et la plupart des acteurs sur lesquels nous avons déjà travaillé, les travaux d'assainissement sont terminés pratiquement à 100%. Et sur la chaussée, nous pouvons dire que nous nous situons plus ou moins à 60%. Nous avons au moins 12 kilomètres qui sont prêts à recevoir le bitumage. Je crois que vous avez suivi quand nous étions sur les chantiers. L'honorable président a eu à parler avec les responsables de Kekset à ce qui concerne l'amener du bitume à partir de l'Angola. Les responsables de Kekset a rassuré que d'ici quelques jours, ce problème pourra être résolu. Et nous pensons que quand le bitume va arriver ici, toutes ces avenues qui sont déjà complètement terminées vont recevoir une, nouvelle robe qui est le revêtement en bitume. Et nous pensons que ça va changer complètement le projet Tshilejelu dans la ville de Mbuji. Nous sommes à plus ou moins 850 000 dollars le kilomètre. Par contre, quand nous avons fait les autres projets dans le cadre des anciens projets qui étaient initiés, nous, nous, naviguons à plus ou moins 1 500 000 à 2 millions les kilomètres. C'est vous dire que les prix unitaires qui sont en train d'être appliqués dans les projets Tshilejelu sont intéressants. Mais nous voulons que la pénurie qui est ici puisse terminer le plus tôt possible parce que nous ne voulons pas que l'entreprise nous oppose l'actualisation des prix unitaires. Parce que les prix qui sont appliqués sont tout à fait abordables et nous permettent de réaliser les travaux. Et nous avons même dans le cas du projet Tshilejelu, nous avons fait avec les bonus que nous avons pu réaliser dans le projet Tshilejelu, ajouter d'autres projets, notamment l'avenue de la mort qui n'était pas prévu, les amorces que nous allons faire vers l'église Bonzola. Nous, ce sont des amorces, même le collecteur de 1 km qui a été fait a été tiré dans les bonus que nous avons pu obtenir pour pouvoir réaliser. Parce que le grand problème qui est dans la ville de Mbuji-Mayi, c'est le problème d'assainissement. Vous savez, c'est une ville qui a au moins 400 têtes d'érosion. Et si on ne résout pas le problème d'assainissement, nous allons créer encore d'autres érosions. Et nous ne voulons pas que le projet Tshilejelu vienne créer d'autres problèmes. Mais par contre, trouve des solutions aux problèmes qui sont sur le terrain. Voilà. Une dernière question. Mais est-ce que toutes ces augmentations, ces pénuries ne vont pas donner aux partenaires, à l'entreprise, des raisons ou des motifs pour se dire la faute revient à votre camp et moi j'ai des excuses pour ne pas remettre l'ouvrage dans le temps? Est-ce que l'entreprise accepte cela? Nous sommes en train de travailler avec l'entreprise. Vous savez, les délais d'exécution des travaux dans l'espace Kasaï, parce que vous n'avez pas que la ville de Mbuji-Mayi qui reçoit Tshilejelu, vous avez la ville de Kananga dans le Kasaï central, vous avez dans la Lomami, j'ai la ville de Kabinda où j'ai 10 km, 5 km à Mwene-Ditu, j'ai la province de Kasaï à Tshikapa où j'ai 15 km et j'ai la province de Sankuru où j'ai 10 km. Donc c'est pour dire que ça concerne tout l'espace Kasaï. Il est vrai qu'aujourd'hui nous connaissons cette pénurie, mais nous voulons que la solution soit trouvée le plus tôt possible pour que l'entreprise ne nous oppose pas cet aspect d'actualisation des prix unitaires, ni demander une prolongation en ce qui concerne les délais d'exécution. Nous pensons les 36 mois qui sont prévus dans l'espace Kasaï pour pouvoir exécuter les travaux. Au rythme où nous sommes en train d'aller, nous pensons que nous allons tenir les délais contractuels. Merci. Merci. Visiteurs et visiteuses, vous tous, hôtes de tout rang, vous qui venez en Mbuji-Mayi et visitez la terre promise, voici un bon cadre pour votre repos, réflexion et quiétude. L'hôtel Gloria. L'hôtel Gloria, le meilleur de son genre et l'unique en sa qualité. Voici ce qu'organise pour vous l'hôtel Gloria. Hébergement avec 3 types de chambres, à savoir chambre simple, monobloc, appartement. En plus du logement, vous avez droit au transport des clients assuré depuis l'aéroport jusqu'à l'hôtel, le déjeuner, la connexion internet gratuite et fluide, une baignade à la piscine assainie. L'hôtel Gloria organise un service de restauration de qualité très rapide et méticuleux sur plusieurs points de vente que voici. À la terrasse, à la terrasse VIP, au salon VIP et au restaurant avec des cordons bleus ou cuisiniers experts en cuisine de toutes les nationalités sur Terre. L'hôtel Gloria organise également pour vous un service de blanchisserie avec son pressing ultra moderne qui répond aux exigences de nos aimables clients. L'hôtel Gloria organise pour vous un service de location des véhicules à un prix défiant toute concurrence. Une salle de spectacle pour toutes vos réunions et fêtes de mariage. Passer un séjour à l'hôtel Gloria, c'est se donner la chance de vivre très longtemps sur Terre car les meilleures conditions de vie Contribuent à la longue durée de vie sur Terre. L'hôtel Gloria est situé au numéro 71, quartier Kachala Bonzola, dans la commune minière de la Kanchi. L'hôtel Gloria vous offre une occasion de vous amuser et vous détendre dans une boîte de nuit incomparable pour ceux qui veulent danser et se défouler. L'hôtel Gloria, c'est le meilleur de sa série. L'hôtel Gloria, c'est l'avant-goût du paradis.